Do ĉu vi unue povas paroli iomete pri via vojo en Esperantujo? Fakte iom denaska en tiu senso ke miaj gepatroj en la 30 jaroj jam okupiĝis pri Esperanto kaj tiam ankaŭ mi naskiĝis, mi neniam aŭdis ilin en tiu tempo, ĉar ili havis sufiĉe da zorgoj pro la economia krizo. Fakte mi savis la situacion. Nur instruistoj kiuj produktis du infanojn rajtis resti instruantaj. Do unue mia unua frato kaj poste mi venis. Do en tiu senso estis dankinda apero por ili. Sed miaj gepatroj longe ne povis okupiĝi pri Esperanto, ĉar estis tre danĝere en la milita tempo. Esperanto estis malpermesita. Post la milito oni planis kongreson en Haarlem, kie ni loĝis. En 1954 estis okazonta, kaj miaj gepatroj en la tegmentejo retrovis la lernolibron kaj rekomencis studi sub la gvido de laboristaj esperantistoj. Ili diligente lernis kaj komencis en dimanĉaj promenoj ekskluzive paroli en Esperanto. Kaj ĉar mi estis la sola el tiam 4 filoj kiu akompanis ilin, mi povis sorbi iliajn voĉojn, do preskaŭ ĉion mi povis kompreni, kaj se mi ion ne komprenis, mi demandis, kio estas tio en la nederlanda lingvo. Kaj tuj venis la respondo, kaj ili daŭrigis en Esperanto. Poste mi fariĝis instruisto pri klasikaj lingvoj, sed feliĉe do mia patro tiel edukis min, ke mi povis ekzameniĝi plurfoje eĉ. Dume mi ne sukcesis kiel instruisto de klasikaj lingvoj, sed povis en mia hobio, do en la centra oficejo, fariĝi simpla manlaboristo pri libropakado, ekspedado. Antaŭe mi jam en ferioj iom gastlaboris ĉi tie, ĉiam dediĉante unu semajnon ĉi tie, kaj do ekkonis la oficejon. Sed do mi multe lernis ankaŭ de Victor Sadler, mia direktoro en tiu tempo, ĉar kiam mi venis, mi ne flue parolis Esperanton, kaj mi petis lin, ke li korektu ĉion. Tio estis iomete la antaŭfazo. Kaj nuntempe pri kio vi okupiĝas? Fakte mia ĉefa laboro laŭ mi estas korekti tekstojn por revuoj, ĝenerale por la revuo Esperanto. Tio estas sufiĉe postula, do mi ankaŭ daŭre studas. Kaj dum via Esperanta vivo, ĉu vi perceptis aŭ perceptas nun diferencojn inter la generacioj de esperantistoj? Nuntempe ĉiuj sidas en la fiktiva mondo, ĉu ne? Do mi rimarkas en la kluba vivo, ke aperas malmultaj junuloj. Mi ja rimarkas, ke ili ŝatas ludojn, do ekzemple nederlanda Esperanto-junularo havas bonegan taktikon logi junulojn per siaj ludaj kunvenoj. Do tio donas iom da viglo, kaj ankaŭ esperon por la estonteco. Sed ni nun iras al iu parto pri provlegado ĝenerale. Kaj do vi provlegas de multaj jaroj kontakto Esperanto, mi aŭdis ke vi ankaŭ provlegas revuon de ĉeĥaj handikapuloj. Do nur tiun de Nederlando, ne ELO, Esperanta ligilo, ne ĉar simple ne estas tempo por ĉio. Mi ankaŭ provlegas tekstojn, kiujn li sendas por monato, kaj IPRO, Internacia Pedagogia Revuo, kaj siatempe ankaŭ por Scienca Revuo, sed mi ne plu ricevas. Kaj Esperantista Vegetarano, ankaŭ de tio mi ricevas tekstojn.
Dosis plurae revuoi. Sed mi devas trovi la peton en interreto, kaj kelkfoje mi simple ne atingas. Do estas multe da revuoj, kaj ĉu en tiuj revuoj ĉu dum la tempo vi constatis diferencojn aŭ vi constatis evoluojn en la Yes, mi devas honeste diri ke antaŭe redaktoroj multe pli zorge mem korektis. Ĉu ne ni havis ĉi tie Istvan Ertl kaj Jeff Sutton kaj sis pluraj aliaj, komprenu Simon Milojevic, kiuj tre zorge preparis tekstojn tiel ke en paĝo mi eble havis unu komon por aldoni, ĉu ne? Sed nuntempe ofte mi devas aldoni amason da rimarki. Iomete dependas de la aŭtoro, kompreneble. Kompreneble, se oni havas slavan lingvon, la artikolo donas enorman problemon. Kaj mi ne povas vere trovi iun ŝlosilon por helpi. Estas kelkaj kazoj kiuj estas evidentaj, sed ofte la aldono aŭ ne aldono de artikolo povas eĉ doni tuta alian signifon. Ne do foje estas tre grave scii kion celis la aŭtoro. Sed mi ofte amuziĝas pro la originalaj tekstoj, kaj foje havas la tenton lasi ilin netuŝita. Simple por amuzi la publiko. Provlegado certe estas teda laboro. Ĉu tio finfine signifas ke Esperanto ne estas tiom facila lingvo ol oni kutime propagandas? Nu, vidu, oni povas fari la aferon tiom komplika kiel oni volas. Ĉu ne, se li volas legi tekstojn de Heraklito, oni ĵus reeldonis la aferon. Vi bezonas horon por kompreni tekston. Ĉu ne? Do, tio estas pli la enhavo. Mi devas diri, oni kompreneble aldonas neologismojn, kiuj iomete pezigas la laboron, sed tio ne estas esenca. Esence estas ke pli da homoj el ni diru nekutimaj landoj ensendas tekstojn, kaj ili havas sian pensostrukturon, kaj malfacilas trovi la limon inter permesso de originaleco kaj lingvaj stumbloj. Estas kelkfoje tre malfacile. Do kelkfoje mi bezonas pli da tempo. Legi tekston 2-3 foje. Tio ja okazas. Do vi constatas tiujn diferencojn depende de la origina lingvo? Prave. Kaj por tio ni povas esti tute feliĉaj, ĉu ne, ke venas tekstoj el la tuta mondo. Ĉu ne, do estas bone ke mi havas pli da problemoj. Ĉu vi vidas ofte novajn vortojn aŭ Evoluojn en la lingvo? Do se mi trovas interesajn novajn vortojn, mi ja notas, yes, kun krisigno. Kaj en la diskurso de la esperantistoj de hodiaŭ ĉu estas ankaŭ iu evoluo pri la lingvo, pri la temoj? Do gramatike jam en la 70 jaroj oni komencis lanĉi tiajn vortojn kiel mi dormintis kaj tiajn, ĉu ne, do surbaze de participoj. En la komenco mi kondamnis ilin, sed nun pli kaj pli mi ellasas, ĉar ĝi fariĝas pli kutima, kvankam estas tipe studenta stilo, ĉu ne? kaj pri la revuo Kontakto, ĉu vi ankaŭ rimarkis ŝanĝoj pri la temoj de la artikoloj? Jes, kompreneble, Ĉu estas ŝanĝis? pli modernaj, do ekzemple oni nun multe pli honeste parolas pri seksaj aferoj, ĉu ne, kaj estas aferoj pri son materialoj multe pli ol antaŭe. Ĉu ne, do tio ni dankas fakte al Parinski, kiu mem estas muzikisto. Nu, iomete dependas ankaŭ de la redaktoro, kompreneble. Sed, ĝenerale mi tre aprezas, mi devas diri. Dekomence Kontakto estis tre bona gazeto.
E de chiam vi accompagnas la provlegado de contacto? Nu, mine posso dire che tu in la 60 jaar, tio estas de antau eble 10 jaar, mi havis la felicion do devi legi textoin, kiu fakte estis tre valoraj. Ĉu vi povas doni ekzemplon de vortoj kiujn vi nun lasas, sed kiujn vi antaŭe vi ne lasintus? Do kion mi ne akceptis siatempe estis la uzo de la preposicio na. Ĉu ne, mi legis na por anstataŭigi la akuzativon. Kaj mi havas do la laŭ statuton devon resti en la lingvoj de oficiala Esperanto. Do mi ne rajtas akcepti tro ekstravagantajn formojn. Sed pri mi ne havas multan memoron, mi fariĝas maljuna kaj mi estus devinta legi tekston por rememori kiun vorton mi nun allasas. Do iom pli en la gramatika libereco foje, yes. Do, iras de pli lingva parto al ni diru al parto pli movada. Kaj mi ŝatus scii pri la movado esperantista, sed ne nur pri la esperanta movado. Vi ankaŭ estas implektita en la movado de la mondfederistoj, ĉu ne? Yes, kaj feliĉe ili decidis akcepti Esperanton kiel duan fremdan lingvon. Do tio ni dankas al Sigurino Isbrucker kaj André Oce. Do en iu momento oni akceptis Esperanton. Kaj ankaŭ nun, por la Rotterdama Kongreso en 2008, oni invitis la presidenton de tiu Nederlanda grupo de mondfederistoj, Sion Vermeulen, ĉeesti la inauguron, kaj lin tiel imponis la presento de ĉiuj reprezentantoj de ĉiuj landaj asocioj, kiuj ĉiuj havis nur 1 minuto por saluti kaj diri unu frazon. Ke tio venis el ĉiuj kompas direktoj, ĉu ne tio ege imponis al li, kaj li vere serioze lernis Esperanton. Kaj cetere en Esperantujo mi ankoraŭ iom aktivas en la movado de nefumantoj, ĉu ne tamen. Tio mi estis, kiel nomiĝas, ĉu vi povas ripeti? Do tio estas tutmonda asocio de esperantistaj nefumantoj. Nu mi devas verki tre simpla lingvon superrigardon por Anna Löwenstein. Mi volas nur reveni iomete al tiu movado de mondfederistoj. Yes. Ĉu vi kredas ke ili kaj la Esperanta movado iras laŭ la samaj vojoj al samaj celoj, aŭ ĉu ili havas malsamajn vojojn por ili al samaj celoj? Do la celo estas plibonigi la mondon kaj defendi homajn rajtojn kaj ankaŭ la daŭripovon de la tuta mondo, ĉu ne, respekton por naturo kaj estontaj generacioj, ĉu ne, ke ni ne forkonsumu la tuton. Do tio estas paralela, sed kompreneble la mondfederistoj volas ke landoj estu samrajtaj. Kaj tio nun ne okazas pro la potenzrilatoj, ĉu ne, Usono, Ĉinio kaj kelkaj aliaj landoj simple regas la mondon. Ĉu ne, tio nun do ne eblas, sed do en nia idealo estos fakte estos plurtavola regado de la mondo. Plej baze do estu iu oni parolas pri sociokratio. Do che la socio, do la homoj en la strato mem kunregu en sia rondo, kaj tiam en pli supra tavolo povas esti landoj, sed ne necese, povas esti regionoj,
kai tio plu gis atingi la mondo livello por la monda i problemoi. C'è multa in suba in tavolo in successos. Exemple pri climacio gigio. Dio se tia tut monda problemo. Anco honesta commerzo, abolo de armil productado kai commerzo. Dio se tut monda i problemoi. Dio ne povas solvi nur en tut monda scalo. Vi anche multe agadas en la blindula movado. Kiom eble do ties gazeton la contacto. Se mi nun esas esterano anco de nosole. Nederlanda Societo de blindai, carval fortevidontai esperantistoi. Do, c'è mia patro jam havis tre malbonai oculoin, ce ne mi ciam sentis iun solidarezon cun handicapitoi, kai mem jam foje iris al blindul biblioteco ce nimego por simple transpreni la libroliston kiun li havis porque li sciu kiom blinduloi povas legi. Kia maniere vi nuntempe agadas en tiu campo de la blinduloi? Nu, Elise Lauen contactas min, si mem voce legadis la lingua rubricon en Fenixo, la organo de la Nederlandai esperantistoi, do si estes activa anco en la vidula movado, ni diru. Yes. Vi anche legas por do mi fakte tio mi transprenis de Mura. Si ricevis foje kasedon kun la voĉlegita revuo Esperanto de blindulo en Germanio, signor Hoffmann, kaŝe. Ĉar oni ne rajtis eksporti ĝin ekster Germanio. Sed li ciam sendis al ŝi, ĉar ili estis bonaj gekonatoj. Do, kaj tiam ŝi diris, sed tio ne estas deca. Ni havas la belan voĉon de Hermann Bergmann. Li estis tre fama por sia Esperanto-programita, tre sukcesa kurso siatempe. Kaj li ciam aldonis iom da sukaj komentoj al la Esperanto-tekstoj. Tio estis granda plezuro. Sed nur diris, ne decas che nur germanoi havu tion, do ni zorgu che la tuta mondo havu. Una lasta demando, Yes. ĉu vi havas lastan mesaĝon por tiuj junaj esperantistoj kaj junaj legantoj? Simple plezuro, kai iomete lernu anco pri Esperanto-kulturo. Fine tio ŝajnas al mi tre utila, ke mi iomete sciu pri nia literaturo, kaj ĉiu en sia campo laboru por la bona celo, sed kunlabori estas tre utile. Do, se vi junuloj daŭre kontaktos nin maljunulojn, tu ne ni restas vigla. Kaj se vi devus doni unu konsilon al junuloj por havi feliĉan vivon? Simple elektu la pli bonan. Tu ne vi ĉiam havas elekton, do simple rigardu kio por la homaro, do via parto de la homaro, ĉar ĉion superrigardi ne eblas, sed laŭ via perspektivo, do kio estas utila por la homaro, kaj la ni diru nia tuta ekologia tuto. Do havu larĝan perspektivon.